Tsokuhets el tumenuk besahilop, telukashantal mau tak pahal mak, tu ignaluyet makil, wamak abeti, beishan, wamauyantal muchtambalil, mish fiestau. Beyo, telmoyap telupak alek ohanelo. Lenuk besahilobo, letieheloba. Umulail hetzeknakil, Secretaría de Seguridad Pública, enubeti jumpel pexeli chitulacal Yucatán, yolalmon man mako ichika, las 10:30 acap, tak las 5 sastal. Ichilekajo yang, halkam nabo, telo las 9 acap, tak las 5 hatskap. Le pexila, utial tulakal kisbutso. Chengu pahtalumang, le kubisik ohanobo, telubing mang mak tsak, beishan, ubisal maku meyat nahilo toh olal. Le kuchilop, mahachkabetu meyaje, yanuk alal ushanile, las 6 tuchinil king. Yetel kabet kalano, sábado y del domingo. Le restaurante bo, lunes tak viernes yanuk ala las 10 acap, sábado y del domingo yanuk konolo, tel bisipitu tochlemash kumano. Le kuchilo hachkabetu meyahobe, uyumilo kun hetsekusutu kile meyaho, telu hokole meyahob, kaligil makalak behobi. Kukalal, tulakal kuchil tushku bisal chemilop, ha, yetel kasunak yo kabil, tulakalo, beishan mishumpel gulak kupahtal hokoli. Chen lutiale chukayo kupahtu binobo. Kukasal timako be, lekan manako te halka nabilo ichkaho, kabetus aiku pischio. Ichutulaka Yucatane kuhets el matum konbibal tal kaltal wa ley seca. Le lunes kutala yank shakaltik bishubing uchik pahalulak ino. Yetelwak abete yanuhets elulak nuk besahilo. Sakukahlumeya, el hospital hek apta tu kuchil muchtambal siglo XXI, tialu yantal, el hospital federal obo, yetelutialu halachil Yucatano. Le tushku bisale kohan, yan coronavirus tiobo, le hela letiel kun bisbilmakobo. Utial kohano, kuntalo, ti hospitalo, utialu molail toh olal, IMSS, ISTE, beishan le kun lukulo, tukuchil, nahil toh olal alta especialidad, telu halachil Yucatán y tel hospital Uran, telu halachil San Yucatán. Telu yantal kohano, ti coronavirus tubing, uyolin tikubao. Telu yoksal make, abet utalti hospitalo, utial halachilo, y tel bisiblactumen ambulancia. Kapel bash kwashantik le uhe kaptale hospitala. Uyantal kuchil tialutzabal kohano ti hospitalo beshan kuka antak ulak ka kohano. Kaya nakama tu kuchil hospitalo tialuhalachil rumil México y tialuhalachil Yucatán. So kuchupulo behlai beyo yanupahtalu yantal mako talamil yaniko. Le semáforo ya chak ankayanil. So kuhets el jehelas nuk besahil tialuhel sal upak ale kohanila. Beyo umulail toh ola yenuyantik le buka mako kumpahtale. Le nuk besahiloba kukashantik uhalanda lu toh ola Yucateco. Katika beikuntesh yetel kapata que está votochesh. Uhalachil Yucatán etso kuhek aptik jehelas chikulil. Número 800-982-2826 Ichmaya wich español. Vale lejela cheguntial mak tu chik pahalti le coronavirus COVID-19. Tu chikul internet coronavirus.yucatan.go.mx tiang Ichmaya tich español. Tu chikul WhatsApp número 9992-0084-89 ich español con nukbilatan y el 9991-4066-22 ich maya te la buheltik bishenikech. Beshan tu chikul Facebook tian le tushku pahtal atsik balshani. Le chikul medito kukaba tial sistema Android yete Apple. Atik timako yan sahbenzil yokolo hebish mak chihan kolelo yon chahan. Mako helanu pahtalil mak yan diabetes ti talamil tu presión. Hachpolok yan talamil tu puksikal. Marsh yan VIH cáncer. Benshawahach kusul chamale waku kahalu chokwil kuyubik kanan watutikin sasakale shik tu seblakil tu nahil tsakia le yanakzie le helo tzolzibil sábado 18 de julio 5543 juntul mako tsogutohtalu yolo mishvaliantio matupakikole kohanelo behela chik paulak 92 juntul mak paktio le coronaviruso 52 tu kahilho 6 tikul 5 uman Cantule Bocoba, Ostule Isa Malitel Valladolid, Caca Tule Progreso, Tecalde Venegas, Temozón y Etel Tispewal, Juntule Tashe Tushuta, Juntule Cacalchen, Chemash, Citas, Awa, Muna, Oskuskap, Teco, Tecalde Venegas, Tinum, Tishkokop, Tispewal, Valladolid y Etel Yashkaba, Sokuchukitun 7164 Mako, Sayactiole Cohanilo, 85 Juntulule, Tashe Tushutalo, Huaytucahil Hoy, Sokuchik Pajal, 3942 Mako, Pacactiole Coronavirus, Tactuntuk in el 16 de julio. Letio beti yano be beit oshani luchik pahaloba 1346 kohano yan tu chik inilukahiljo 1022 tu shamanil 761 y tu noholil 433 tu lakenil 380 tu chumukil y chile solzibak sai kohel bile behlai kim 28 juntulul mako letio be 16 shibo y el 12 kolelo uk inilobe tiang y chil 33 tak 87 haube. Leash kohanil chik patiobe, leheloba, talamil tu presión, diabetes, hachpoloktako, kohanil tu riñono, tika hablokache, tu kahilho, 15 untulul, tashe tushir, katul, ak ile juntul, umane juntul, Kusama, Mashkanu, Motul, Progreso, Tecalde Venegas, Tecash, Telchac Puerto y Tel Temozone, Jujuntul,
Tzok 797, Mako 15 tumele coronavirus. Yanshan 405 juntulule, Hetz Elianico, Matubuktiole Kohanilo, Alano, Yetel Tushak Altalo Mantats Tumenus Agyahilo Umolail Olal. 419 juntulule Kohano Bo, Tiano Hospitale, Alano Humpuli. Yanula Kohano Ichil Hospital Tupatico Ilal, Bashkun Yan, Chikpal Le Shak Altiobo. Ukinil Le Kohano Bo, Tian Ichil Humpel Winal, Tak 98 Jaube. San Samal, Yang Tumen Kunzik, Le Pectil Techícula. Tele Yucatán te informa. De lunes a viernes, 3 de la tarde, con Libden Ojeda.